Хэкум и жыг хадэхэм мыӏэрысейхэр щобагъуэр. Федеральнэ проект иным ипкъ иту хэгъуэгум деж щыщӏаплъыкӏ жыг хадэ нэхъыфӏхэр. Мамыр уафэрэ сабий гуфӏэ макърэ, сабиигъуэ насыпыфӏэм хашэж Беслъэн лагерым зыщызыгъэпсэху Луганск къикӏа сабийхэр. Я хъуэпсапӏэм хуэкӏуэхэу, гъэм и сыт хуэдэ зэманми къимыгъэувыӏэу загъасэр адыгэ лъэтоп гупым хэтхэм. Фи пщэдджыжь фӏыуэ студием щылажьэр Мамхэгъ Беллэщ. Фыщыдгъэгъуэзэнущ иужьрей махуэхэм и къэхъукъащӏэхэм. Мы илъэс дызэрытым Черкесск къалэ кӏуэцӏым хиубыдэ гъуэгу ӏыхьэ 92 зэрагъэзэхуэж. Псори зэхэту километр 70 зи кӏыхьагъ гъуэгухэм асфальт щӏэрыпс тралъхьэнущ. Атӏэ сыт хуэдэ зэхъуэкӏыныгъэхэр къыпэплъэрэ къалащхьэм и уэрамхэм? Щӏэтплъыкӏынщ ар къызыхэщ теплъэгъуэр. Къалэкум кӏуэцӏрыкӏ уэрамхэм ящыщщ Шершовым и цӏэ зезыхьэри, мыбдеж зэгъэзэхуэжыныгъэм къинэмыщӏауэ зэхъуэкӏыныгъэ инхэри къыщыхъунущ. Мыр пшахъуэрэ мывэ щыкъуейрэ зытелъу щыта уэрамти, абы и гъусэу и бгъуитӏми лъэс зэрызекӏуэ гъуэгу цӏыкӏухэми асфальт тралъхьэнущ. Мы уэрамым тес цӏыхухэри хуабжьу щогуфӏыкӏ гъуэгущӏэхэм, къыдэкӏыурэ щӏы щӏагъым щӏэлъ бжьамийхэр зрикӏуэ кӏэнауэхэр гъэкъэбзэжынымкӏэ дэӏэпыкъуэгъу мэхъу. Ухуакӏуэхэр тетщ гъуэгу телъхьэну и мардэ пэжым, кумбхэм я гъущӏ щхьэтепӏэхэм я лъагагъым и деж щыщӏэкӏыжу. Иджыпсту япэрей ӏыхьэр тралъхьащ, кумб ихьэпӏэхэм я лъагагъыр къаӏэтмэ, икӏэрейуэ зэрагъэдэхэж асфальтри тралъхьэжынущ. Московскэ уэрамым и деж ухуакӏуэ техникэхэм щӏэгъэнауэ ӏуэху щащӏэ, коммуникацэ зэхъуэкӏыныгъэхэр зэфӏэкӏауэ. Къалэ ЖКХ-м ухуэныгъэмкӏэ и управленэм и ӏэщӏагъэлӏ нэхъыщхьэ Динаев Амир зэрыжиӏэмкӏэ, бжьамийхэр щӏэуэ далъхьа нэужь, щӏыгурэ мывэ къуршрэкӏэ ягъэузэхужри, япэрей асфальт ӏыхьэр тралъхьащ, къыздаӏэтыпхъэхэри зэфӏэкӏмэ, иужьрей асфальтымкӏэ гъуэгущӏэр ягъэузэхужынущ. Апхуэдэ лэжьыгъэхэр къыщызэранэкӏынущ къалэм и гъуэгу километр пщыкӏущми. Къардэн Заремэ, Мыхъцы Артур, Аракелян Михак, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Жыг хадэхэм гектар минкӏэ заубгъуащ, пхъэщхьэмыщхьэхэр щыкӏэ нэхъыбэ хъуащ. Аращ къыпэкӏуар илъэс зыбжанэ хъуауэ Къэрэшей-Шэрджэсым деж щылажьэ федеральнэ программэм. Ар хуэгъэпсащ пӏалъэ кӏэщӏкӏэ зызыужь жыг лӏэужьыгъуэхэр хэгъуэгум деж щагъэбэгъуэным. Нэхъыфӏу ябж жыг хадэхэм ящыщ зы щӏиплъыкӏащ ди тезых гупым. Лъэпкъ программэр Къэрэшей-Шэрджэсым зэрыщылажьэрэ къэунэхуащ жыг гъэкӏыным зезыта уней хъызмэт цӏыкӏуу 722. Абы жыджэру хэтщ, ехъулӏэныгъэхэри щиӏэщ Хьэбэз куейми. Нобэрей махуэм ехъулӏэу зи жыг хадэ нэхъыфӏ дыдэу ябжхэм ящыщщ Хьэбэз дэс Жумайхэ Рустам. Илъэсиплӏкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, абы и уней хъызмэтым щыхисауэ щытащ мыӏэрысейуэ 100-м зэрынэхьэс. Нобэ ахэм хъуэпсэгъуэу заужьауэ нэр ягъэгуфӏэр. Мыр Ред Делишес жыхуиӏэрэ октябрьхэм ипэхэм мэхъу. Езыр и вкусри сладкэу, фом хуэдэу мэхъу, езыр дахэ дыдэу плъыжьу, плъыжь-гъуэжь зэхэлъу прямо узэригъэхъуапсэу щытщ. Щӏымахуэ мыӏэрысэ? Щӏымахуэ мыӏэрысэ псори и нэхъыбэр. Последнэу къыдатыжахэр гъэмахуэ, именно мыхэр щӏымахуэ. Нтӏэ щылъ щӏымахуэм гъатхэм нэсрэ? Именно мыр щылъкъым, Новый год нэс зэрыщылъыр, адэкӏэ уже кӏуэдын щӏедзэ. Зэщыбгъэлъыну ангар сытуи там температурэ тэрэз иӏыгъмэ, щылъыну жызоӏэ. Мис мы сеткэ тетлъхьам уэ къехмэ, къехъумэ-тӏэ, даже тӏэ мыӏэрысэ зэрыщытыр цӏыкӏунитӏу даже къехами, дыркъуэ цӏыкӏуэ зэриӏэу всё. Икӏи пхуэщэжынэкъым, цӏыхуми яптыфынэкъым, и товарный видыр мэкӏуэд. Мыӏэрысейхэмкӏэ зэщӏэбла жыгыщӏэхэм узыншэу заужьыным пыщӏащ илъэс еным зэпымыч лэжьыгъэхэр, гъатхэ, бжьыхьэ ухъуэнщӏыгъуэхэр, жыг гъэпскӏыныр, зыхуей пкъыгъуэхэмкӏэ гъэшхэныр. А псори чэзум зэфӏэхынымкӏэ Рустам къыдоӏэпыкъу и адэ Мусэрэ и къуэшымрэ, щӏэгъэкъуэн къахуохъу районым щыпсэу ӏэщӏагъэлӏхэм я чэнджэщхэри. Апхуэдэу хэгъукӏыу хасэжа жыг цӏыкӏухэри адрейхэм ялъэщӏыхьэжащ, дяпэгъи гъэмахуэ мыӏэрысэкӏэ къахуэупсэнущ. Тӏэкӏунитӏэ уи ӏэ зэкӏэрыпхыу всё. Или хьэпӏацӏэм фӏешх, или сымаджэ мэхъу. Ауэ щепхьэлӏэн хуейм а тепкӏэн хуейхэр тепкӏэмэ, щӏэпкӏэн хуейр щӏэпкӏэмэ, дахэ цӏыкӏуу мис зэрыплъагъуу дахэ цӏыкӏу мэхъу садри фӏэфӏу убгъэдэсщ сэ сыхрэ. А къыщыгъагъэм дей бзу цӏыкӏухэри уэрэд цӏыкӏуи къыбжаӏэу дахэ дыдэу ущысщ, мис хуэдэу навесым. Уи гум зегъэпсэху. Уи гум зегъэпсэху-тӏэ. Тӏэ, 100-м нэс жыгыу халъхьа, 720 хуэдиз. Псори занщӏэу езэгъа е дауэ къызэрекӏуэкӏар? Занщӏэу емызэгъа. Зэрыжысӏауэ, и ныкъуэри сымаджэ хъущ аби, и ныкъуэр къедгъэла, и ныкъуэр хэтсэжын хуей хъуа. Гъэ къэс зыми тӏуми зэпхъуэкӏыурэ мэхъу. Ди папи интернетми хэсурэ, сэ акӏэ-мыкӏэ къицӏыхуурэ мыуэду щӏын хуей жиӏэурэ ауэдурэ тщӏа. Итӏанэ щӏалэ гуэрэ къэтцӏыхури, Хьэундыкъуей щыщу садзтхэм ирилэжьауэ, мис абы уже конкретно хищӏыкӏыу, мис уэдэ махуэм мыр пщӏэнэ жоуэрэ къыджиӏэурэ ахэр текӏыурэ дощӏри, мис пумэ шохь зэрыплъагъу. Жумайхэ я жыг хадэм щагъэкӏ мыӏэрысэ лӏэужьыгъуэу им нэс. Ахэр нэхъыбэу щӏымахуэ пхъэщхьэмыщхьэхэщ, бжьыхьэ кӏасэм хъухэу, гъатхэ техьэ нэс щылъхэу. Фокӏадэм ехъулӏэу лӏэужьыгъуэ гуэрхэри яхэтщ, унагъуэм щӏэс дэтхэнэми ахэм къахегъуатэр и ӏэфӏагъ гуащӏагъкӏэ езым нэхъыфӏу илъагъу гуэр. Сфӏэфӏейуэ хэтыр мыбы Золотая корона жоуэ жыг зыщыплӏ гуэрэ хэтщи, ар прямо мис а грушовкэм ещхь, ауэ в два раза и вкусыр нэхъ ӏэфӏу, прямо кхъужь пышх фӏэкӏа фӏэщӏкъым. Езыри инышхуэу гъуэжьышхуэу мэхъухэ. Жыг хадэ зыгъэкӏхэм иджыпсту я хъуэпсэгъуэ зэманщ. Атӏэ пхъэщхьэмыщхьэхэр хъуным мазитӏ иӏэжу ахэм хущхъуэ ехьэлӏэныр къызэтрагъэувыӏэри, я гуащӏэм къахуихьа мыӏэрысэ узыншэхэр къыщыпачыжыным йожьэхэр. Ещэр Муминат, Мэлыхъуэжьхэ Олег, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Еджэгъуэ 1934, 1934 илъэсыр и кӏэм щынэблэгъа мы махуэхэм абы и лэжьыгъэр къапщытэж цӏыхухэм щӏэныгъэ ягъэгъуэтынымкӏэ отделхэмрэ министерствэмрэ. А къулыкъущӏапӏэ нэхъыщхьэм йокӏуалӏэ хэгъуэгухэм я еджапӏэхэр мы гъэм ебгъуанэ, епщыкӏузанэ классхэм я къэрал экзаменхэр зэрызэфӏэкӏам теухуа кӏэух бжыгъэхэр. Тхьэмахуэ кӏуам къэрал экзаменхэмкӏэ баллищэ къэзыхьа ныбжьыщӏэхэм яӏущӏащ правительствэм и тхьэмадэ Аргун Мурат. Мыбы щӏэса псоми я мурадыр зэрыхуэпабгъэр ягъэлъэгъуащ, ерыщыгъэ хэлъу а ӏуэхум зэрыхуэкӏуар икӏи къызэрымыкӏуэ щӏэныгъи къагъэлъэгъуащ. Мыбдеж щекӏуэкӏащ зэпсэлъэныгъэ гуапэ, щӏалэгъуалэр правительствэм и унафэщӏым дэгуэшащ къыхаха ӏэщӏагъэхэр зыхуэдэмкӏэ, здэкӏуэну вузхэмкӏэ. Езыхэри къэрал къулыкъущӏэм еупщӏащ къэкӏуэну гъащӏэ дахэ ухуэнымкӏэ иджырей цӏыхущӏэр зыхуэныкъуэну хьэл-щэнхэр зыхуэдэмкӏэ. Аргун Мурат иджыри зэ яхъуэхъуащ щӏалэгъуалэ зэчиифӏэхэм я гухэлъ псори къайхъулӏэну, яжриӏащ гъащӏэ еплъыкӏэ жыджэр зэраӏэм папщӏэ зэрыгушхуэр. Хьэбэз районым и дежи къыщапщытэжащ еджапӏэхэр къэзыухахэм, фӏыуэ еджахэм я бжыгъэр. Ахэм къытхутепсэлъыхьащ цӏыхухэм щӏэныгъэ ягъэгъуэтынымкӏэ район администрацэм и къудамэм и унафэщӏ Сидакъ Жаннэ. Гъэ къэскӏэрэ сэ сфӏэфӏщ, ну, сригушхуэу лэжьыгъэм, лэжьыгъэ екӏуэкӏам сытепсэлъыхьыну. Сыту жыпӏэмэ, унафэщӏхэмрэ абы я къуэдзэхэмрэ хуабжьу лэжьыгъэр убгъуауэ яӏыгъыу къыщекӏуэкӏахэщ. Мы гъэм 102-м епщыкӏузанэ классыр къауха сабий бжыгъэу 102-м. А 102-м нобэкӏэ тӏум ятыфакъым экзаменыр ятыфакъым, тхылъыр нобэ школыр къызэраухамкӏэ тхылъыр нобэ тӏум еттыфакъым. Къэнэжыр 103-мрэ 103-мрэ 102-м медаль къахьа. 92-м первой степени къахьа районым де еджакӏуэхэм. Адрей етӏуанэ степеныр дыжьын медалыр къэзыхьар 70-м къихьа. Ебгъуанэ классыр 700-м нэсу къауха. 791-м къауха. 2-м мис иджысту къыдет дополнительный период жыхуиӏэ. А 2-м абы щатыжыну. 700-м нэсу къэзухам нобэ жысӏэнщи, ари 203-м аттестат плъыжь жыхуиӏэм хуэдэ фӏы дыдэу еджахэм щыщым, еджауэ щыщым 203-м къауха. Тӏэ, ебгъуанэ классыр. Ебгъуанэ классым ущеджэкӏэ, епщыкӏузанэ классым ущеджэкӏэ нэхъри нэхъ къалэныр нэхъ лъагэу щытын хуей. Иджырей гъащӏэм тыншу дэбэкъуэфын щхьэкӏэ. Бзэм телажьэхэр иригузавэу къонэр зи еджапӏэ щӏыхьэгъуэ сабийхэм хьэрф зэгуэтхэр тыншу къызэрамыпсэлъым, абы къыхэкӏкӏи адыгэбзэр шэщӏауэ къызэрыдэмыхъум. Сыт ищӏэн хуейр адэ-анэм апхуэдэ ныкъусаныгъэм гу щылъатэм и деж? А упщӏэм и жэуапыр идот къыкӏэлъыкӏуэ зэпсэлъэныгъэм и деж. Япэ дыдэу мыхьэнэ зратын хуейр адыгэбзэкӏэ хьэрф зэгуэт диӏэхэр сабийхэм макъыр къыжьэдэкӏыу ирагъэсэн хуей. Илъэсищ хъуауэ сабийм макъыр къыжьэдэмыкӏмэ, логопедым хуашэ урысыбзэкӏэ хьэрфхэр. Апхуэдэ къабзэу Унагъуэ къэс щӏэс анэм пщэрылъ зыхуищӏын хуей и сабийр мыпсэлъэфмэ, логопед дигъэлэжьэну, адыгэбзэкӏэ макъхэр ягъэувыну. Абы дэ илъэсих хъуауэ дытолажьэ. Гъэмахуэкӏэ къытхуашэри долажьэ. Мис Алыхьым жиӏэмэ, бадзэуэгъуэм и япэ махуэм щӏэддзэнущи, дылэжьэнущ я ныбжьхэр зэхуэмыдэу еджапӏэм кӏуэну зызыгъэхьэзыр сабийхэр, еджапӏэм щӏэсу къыздэмыхъухэр, хьэрф зэгуэтхэр, ахуэди ди жагъуэ зэрыхъунщи куэд диӏэщи, дылэжьэнущ, зыкъытпащӏэмэ, къашэурэ сабийхэм дадэлэжьэфынущ, хьэрф зэгуэтхэр ядэдгъэувыфынущ. Уи закъуэ абы ядэлажьэр е дэӏэпыкъуэгъу уиӏэ? Хьэуэ, иджыпсту си закъуэщ ядэлажьэр. Гупыр зэрыхъур тлъагъумэ, дэӏэпыкъуэгъу хъуни диӏэщ. Сыту жыпӏэмэ, мыдей ӏуэхур зэрыщытыр ара тӏэкӏу къызгурымыӏуэхэм къагурызгъэӏуэну. Макъыр бгъэува нэужькӏэ пычыгъуэм хубошэ. Пычыгъуэм хуэпша нэужькӏэ псалъэм хубошэ. Псалъэм псалъэ зэпха, псалъэ зэпхар псалъэуха, итӏанэ псынщӏэрыпсалъэ, псалъэрыгъэджэгу, мис ахэр диӏэщи, сэ макъыр сгъэуву псалъэм хуэсша нэужькӏэ, адэкӏэ псалъэм елэжьынухэщ, я бзэм елэжьынухэщ, ягъэджэгунухэщ. Платформэ щыдиӏэщ интернетым и дей платформэм джэгурэ хьэрфхэр зэрагъэцӏыхуну. Фыздэӏэпыкъуагъэхэ яхэтыхэ сабийхэр? Диӏэхэщ, илъэситхукӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, ар япэ дыдэу Куэшхьэблэ щыщу зэкъуэш цӏыкӏуитӏ къысхуашэри, садэлэжьэн щӏэздзэри, иджыпсту лицейр къауха, къамыуха. Апхуэдэу щӏалэ цӏыкӏухэр щыслъагъукӏэ, ӏэплӏэ къысхуащӏурэ къызблокӏ. Вот адэ-анэм я пщэм иралъхьэри, щӏалэ цӏыкӏуитӏыр Куэшхьэблэ нэгъунэ кърашурэ, мыра тхудэлажьэ жари, ахэра си гур къыхуэзгъэушар. Сэ логопед адыгэбзэкӏэ сылэжьэнуи сытуи си мурадтэкъым, ауэ логопед ӏэщӏагъэри сиӏэщ-тӏэ. Сабийхэм я зыгъэпсэхугъуэ зэманыр йокӏуэкӏ. Еджапӏэ зыгъэпсэхупӏэхэм я пӏалъэ нэсу зэхуащӏыжами, гъэмахуэ мазищми зэпымычу лэжьэну яубзыхуахэм ящыщщ Беслъэн лагерыр. Хэгъуэгумрэ Хьэбэз куеймрэ я администрацэхэм я къыхэлъхьэныгъэкӏэ мыбдеж зи гъэмахуэ махуэхэр щезыхьэкӏыр Къэрэшей-Шэрджэсым щыпсэу ныбжьыщӏэ закъуэхэракъым. Убгъуауэ абы и лэжьыгъэр щыдгъэнэӏуащ къыкӏэлъыкӏуэ теплъэгъуэм и деж. Мамырыгъэмрэ уафэ къащхъуэмрэ ноби къонэр сабиигъуэм и нэщэнэ нэхъыщхьэу. Ар къыхалъытэри, Къэрэшей-Шэрджэсым кърагъэблэгъащ зауэ мафӏэм и нэщӏэбжьэхэр зыпэщӏэкӏа Луганск къикӏа ныбжьыщӏэ пщӏы бжыгъэ. Мэкъуауэгъуэ, бадзэуэгъуэ мазэхэм къриубыдэу мыбдеж зыщагъэпсэху гуп етӏуанэм махуэ пщыкӏуплӏ къэс захъуэжурэ. Бесланым щӏидзэжри мы гъэм первый потоки иӏа, первый потокыр иухри, второй потокым дети ЛНР жыхуиӏэ Донецкая республикэм къикӏри сабий бжыгъэ 132-м нэсу къэкӏуахэ иджысту. Хуабжьу а сабийхэм ядолажьэ мыджысту, ну, персонал тесыр, воспитательхэр, вожатэхэр, медицинскэ персонал тесхэр, сэ повархэр сабийхэм хуабжьу ягу ирохь. Абы ягу зэрырихьыр иджысту къызэрысцӏыхуар сэ лично сызэрапсалъэмкӏэ. Хуабжьу дигу ирохь, сыт щыгъуикӏи тхуейт дэ мис мыхуэдэу Бесланым хуэдэу лагерь дыздэщыӏахэм дыщыӏэну жыӏэ. Даже зы щӏалэ цӏыкӏум хуабжьу, ну, дигу ирихьу, ну, сэ сыкъы игу и пси къихауэ жиӏа. Лагеру сыздэщыӏауэ хъуам, а сэ куэдым сыщыӏати, мис мы Бесланым хуэдэу сигу ирихь щыӏэкъым, жери щӏалэ цӏыкӏум и цӏэр Богдан. Хуабжьу дигу ирихьа, дыхуейт мис мы лагерыр организовать зыщӏахэр Галина, Беляль Богатыревы, Тхьэм игъэпсэухэ яжесӏэну сыхуей, сабийхэм ӏуэхугъуэ куэд, лэжьыгъэ куэд, сабийхэм я талантхэр здагъэлъэгъуэфын сабийхэм мис мы гъуэгум, мыз гъуэгум хуащӏащи, ну, псэкӏэ вот, ну, апхуэдэу сабийм и ӏуэхум пылъым тхьэгъэпсэу жепӏэну нобэ апхуэдэу къытохуэр. Зэманыр ипэкӏэ мэкӏуатэ, сабий лагерхэм яӏэ теплъэми бгъэдыхьэкӏэми фӏы и лъэныкъуэкӏэ зехъуэж, ауэ гъэхэм къакӏуэцӏрыкӏауэ мыбдеж щызокӏуэ езым и хабзэ хэхахэр, ныбжьыщӏэхэм я кум дэлъ зэхущытыкӏэмрэ гъэпсыкӏэмрэ нэхъри быдэ зыщӏхэр. Апхуэдэ зыщ уэрэдымрэ жыӏэгъуэхэмрэ щӏэту шэджагъуашхэ зэрыкӏуэхэри. Раз, два, три, четыре. Три, четыре. Раз, два. Мы идем. Мы поем. Лагерым и лэжьакӏуэ псори зэщӏэгъэкъуауэ хуолажьэр зи махуэхэр мыбдеж щезыхьэкӏ сабийхэр я унэ ис фӏэкӏ къащымыхъуу зыщагъэпсэхун папщӏэ. Къалэнышхуэ я пщэм дэлъщ тхуэнейрэ ахэм шхын пщтыр яхуэзгъэхьэзыр пщафӏэ гупми. Я лэжьыгъэм и уасэ нэхъ ин дыдэу ялъытэр яупщэфӏар сабийхэм ягу ирихьу яшхмэ. Хуабжьу тфӏэфӏ псори яшхмэ, хуабжьу догуфӏэ. Сабийхэр арэзы дыдэу добавкэ куэд ящтэ, фӏы дыдэу фопщафӏэ жаӏэурэ дэри дагъэгуфӏэ, ахэр гуфӏэхукӏэ дэри догуфӏэ. Езым меню тхауэ къыдатауэ. А менюм дытемыкӏыу допщафӏэ. Сэ сщӏэрэ, пумэшэлыхьу менюфӏхэри ятх, фӏыуэ ягъашхэ. Я ныбэ изу шхамэ, дэ ди ныбэ из мэхъу. Догуфӏэ, дащогуфӏыкӏ. Сэ сщӏэмыгъуэрэ, сыт фыхуей, сыт фшхыну жытӏэу постоянно даупщӏ, сыт ныфхуитлъхьэн, сыт нэхъ фигу ирихьыр, мис апхуэдэурэ даупщӏыр. Псори ягу ирихьу жаӏэ, ӏэфӏыбзу фпщэфӏа жаӏэурэ къытхутрагъэувэж, тхьэгъэпсэушхуэ къыджаӏэ. Лагерым щылажьэхэми зыщызыгъэпсэхухэми пщӏэ зэхуащӏрэ зэдэӏэпыкъухэу я зэманыр ирахьэкӏ, ар сабийхэр гуащӏэдэкӏым зэрыхуагъасэ зы ӏэмалщ. Шха нэужь зэщӏыгъуу ӏэнэр трахыжри, къыкӏэлъыкӏуэну гупым ейри трагъэувэр. Спасибо нашим поварам за то, что вкусно варят нам. Шэджагъуашхэ нэужьым падзэж нэгузыужьу екӏуэкӏ я сыхьэтыпэхэм. Тишины послушать волю по тропинке в лес густой, поболтать с березкой вдоволь про него и про любовь. Матушка земля, ой, белая березонька, для меня святая Русь, для других занозонька. Щхъуантӏагъэм хэту гъэпса зыгъэпсэхупӏэм деж сабий къэс щегъуэт езым игу ирихь джэгукӏи, хэти гуп-гупу зыщӏэс унэ цӏыкӏухэм деж щызопсалъэхэр, хэти жьауапӏэм щӏэсу хъыбаркӏэ зэдогуашэр. Сабийхэм яхэтщ унагъуэкӏэ мыбдеж зыщызыгъэпсэхухэри. Апхуэдэщ зэтӏолъхуэныкъуэхэу Давидрэ Маркрэ, езы тӏум къинэмыщӏауэ ахэм я гъусэщ я шыпхъу нэхъыщӏэри. Щӏалэ цӏыкӏуитӏым мыбдеж щекӏуэкӏ псори ягу ирохь, ауэ нэхъыбэ дыдэу ягу къинэжар иджыблагъэ Архъыз зэрашамрэ абдеж щалъэгъуахэмрэщ. Старобельск жылагъуэ цӏыкӏуми щыщ Александр къыжиӏащ зауэ операцэ хэхар къызэрежьэрэ лагерь зыбжанэм зэрызыщигъэпсэхуар, ауэ Беслъэныр ахэм сыткӏэ зэрефӏэкӏри къыхигъэщащ. Я не знаю, где еще на этом свете есть такая же заря. Я, пожалуй, закуплю еще путевок и останусь навсегда. Сабийхэм ядолажьэр Хьэбэз куейм и гъэсакӏуэ ущиякӏуэхэр сыткӏи я гум зэрынэсынум пылъхэу. Абы къинэмыщӏауэ гупым и нэхъыжьу я гъусэщ Саранэ Наталье, ныбжьыщӏэ къэс ягъэва гукъеуэхэр ицӏыхуу. Ахэр нобэ хъуэпсэгъуэу йощӏэр сабиигъуэ насыпыфӏэм и хъыринэм икӏи щӏохъуэпсхэр, здагъэзэжыну щӏыналъэм къыщхьэщыт уафэри пӏалъэ кӏэщӏкӏэ мамырыгъэм хузэӏуихыжыну. Ещэр Муминат, Мэлыхъуэщхэ Олег, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Дыгъуасэ бадзэуэгъуэм ийым зэрыкъэралу ягъэлъэпӏащ лъагъуныгъэ дахэрэ щыпкъагъэрэ зэрылъ унагъуэхэм я махуэщӏыр. Унагъуэм и быдагъым сабийхэр лъагъуныгъэкӏэ къэухъуреихьауэ къэгъэтэджыным, ауэ сытми мыхьэнэ хэха хухихкъым къэралым, абы и лӏыщхьэ Путин Владимир и пашэу. Унагъуэм и зэӏузэпэщым хуэхэха и унафэ куэдри абы хуэгъэзащ. Адыгэ унагъуэ дахэ жыхуаӏэхэм ящыщ зым щыӏащ ди корреспондент Къардэн Заремэ. Пасэу унагъуэ зыщӏэр хущӏегъуэжкъым жоуэ адыгэм жыхуиӏэр мы Али-Бэрдыкъуэдэсхэ Пхъэшхэ Пӏатӏэрэ Асерэ я деж щынэрылъагъущ, я къуэрылъху пхъурылъхухэм я быныж балигъ хъуахэм ягъэгуфӏэри. Абы иригушхуэу и гугъу ещӏ сабийм сыт щыгъуэ зэмани нэхъ пэгъунэгъу анэ. Бынибл сиӏэ къуитӏрэ пхъуитӏри, щыми зэхуэдэ къабзэу Алыхьым къуэ тӏурытӏрэ пхъу зырызрэ къарита. Плӏыми зэхуэдэу. Ауэ нэхъыжь дыдэм ейм зыр сабийуэ лӏауэ, и къуэри и пхъури бынунэ хъуауэ ар Черкес дэсщ. Щӏалэ нэхъыщӏэми апхуэдэ къабзэу хъыджэбзрэ щӏалитӏрэ иӏэ. Ар Черкес дэсщ квартирэ яӏэу. Сытми, быныпщыкӏуз сиӏэщи, а нэхъыщӏэм и зы щӏалэ цӏыкӏу школым къыщӏэмыкӏауэ щӏэс нэхъ мыдрейхэм институт къауха псоми. Мэлажьэхэм, лэжьапӏэ яӏэу мэлажьэхэр. Мащӏэу псалъапэм дилъэдами, зэ еплъыгъуэкӏэ гурыӏуэгъуэщ мыбдеж адыгэлӏым унагъуэм щигъуэтын хуей пщӏэр Пӏатӏэ зэриӏэри, и псалъэр и пэ зэритри. Мис мы зэрыплъагъуу сыпщӏыцэпсшхуэ зэраби илъэс зытӏукӏэ сригъусауэ трактор Мэзкуу трактористу жари абы сытрагъэтӏысхьат мыпхуэдэ трактор дыдэм. Абы сытрагъэтӏысхьари 57-й гъунэ бригадэм сахэлэжьыхьа. Районым зыгуэрэ ящӏахэм дэ тцӏыху унэ хэту пӏэрэ? Районым исым мы Хьэбэз полицэм деж щӏэдзауэ Хьэбэз школым. школырикӏ, Елбыргъэн школри, Зеикъуэ школри, адрей Къылышкъуажэ школри. А нэхъ пасэу ящӏа школхэм псоми хэтщ. Бэслъэней школрикӏ, Жьакуэ школрикӏ, ауэ дэ ди къуажэм а зым сахэтакъым. Сторожевой школым, мыбыкӏэ Къамбрыдж ипщэкӏэ школхэр. Ну, дэ тщӏахэщ, бригадэм сахэту. Ахэр зы гъэм бухуа? Ахэр зэщӏэдухуа. Унагъуэ щащӏам тӏури илъэс тӏощӏ-тӏощӏ хъуа-мыхъуа къудейт алъандэрэ илъэс блыщӏым зэрынэхьэсами, я гур псэуным хузэӏухащ, тӏури ӏуэхуншэу дакъикъи щыскъым, япэм лэжьэныр фӏыуэ ялъагъуу зэрыщытар мыгъуащэу я къару къихьхэр иджыри ящӏэ. Аращ атӏэ насыпыр щагуэш пщэдджыжьым зэгурыӏуэ зэрылъ унагъуэ пщӏантӏэм гъащӏи, былым насыпи куэду къыдохьэ, жэуэ игъащӏэми щӏыжаӏэр. Къардэн Заремэ, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Ди къэралым мыхьэнэ хэха зыхуищӏхэм ящыщщ щӏэблэщӏэ къэтэджыным и узыншагъэм. Абы толажьэр федеральнэ проект зэмылӏэужьыгъуэхэр. Куэшхьэблэ къуажэм апхуэдэ зэхъуэкӏыныгъэхэр иджыри къынэсакъым, ауэ абы емылъытауэ къызэтемыувыӏэу мэлажьэр, ехъулӏэныгъэфӏхэри къелъэщ Адыгэ лъэтоп клубым. Куэшхьэблэ иӏэщ Адыгэ зи фӏэщыгъэцӏэ футбол клуб цӏэрыӏуэ. Ар мы гъэм илъэс 92 ирокъу. Къуажэ гимназие пщӏантӏэм и дежщ псоми зыздагъасэри здэджэгури. Мы футбол джэгупӏэ цӏыкӏур зэраухуэрэ илъэсищ дэкӏыжар, ауэ илъэс пщӏы бжыгъэ текӏыжа фӏэкӏа умыщӏэну и щхьэфэ тралъхьа телъэлъыжащ. Сабийхэм я лъакъуэр фӏэнэнкӏэ уегъэгузавэ, ауэ езы цӏыкӏухэм зэрахабзэу къажыхь, уеблэмэ хъыджэбз цӏыкӏухэри яхэту. Мазэ хъуауэ футболым сыкъокӏуэ. Сэ футболыр сигу ирехь. Кӏэлэцӏыкӏухэм и гъусэу доджэгу хъыджэбз цӏыкӏухэр зэкӏэ макӏэкӏи. Сэ телевизоркӏэ футбол соплъ, сигу ирохь. Клубым и гуп нэхъыщӏэм хэт цӏыкӏухэм мыбдежщ атӏэ я зыгъэсапӏэр. Я нэхъ инхэм хуэдэу щхьэмыгъазэу топыр кърахуэкӏ, хабзэм ебакъуэмэ, пенальти ирагъауэ. Гуп нэхъыщӏэм хэт цӏыкӏухэр мы гъатхэ-гъэмахуэ лъэхъэнэм къыхыхьагъащӏэхэращ. Цӏыкӏухэм ягу ирихь лъэтоп джэгуакӏуэ цӏэрыӏуэхэм я цӏэ къыщраӏуэкӏэ, абы фӏэщхъуныгъэ къыпхелъхьэ псоми ипэ дыдэ ирагъэщ спорт лӏэужьыгъуэу ябж футболым хуэпэжу, нэгъуэщӏ ӏэщӏагъэ ягъуэтми, я сабиигъуэм фӏыуэ ялъэгъуа джэгукӏэм и хьэтыркӏэ узыншэу, Гукъыдэж яӏэу лэжьэну, хуэмыщхьэхыу къэтэджыну. Сэ фӏыуэ слъагъу футболистыр Винисиус. Сэ фӏыуэ слъагъу футболистыр Месси. Сэ фӏыуэ слъагъу футболистыр Криштиану Роналду. Сэ фӏыуэ слъагъу футболистыр Кристиано Роналду. Сэ фӏыуэ слъагъур футболистыр Мухаммед Салах. Сэ фӏыуэ слъагъу футболист Роналду. Футболым мазитӏ хъуауэ сыкъокӏуэ сэ. Футболым мазэ хъуауэ сыкъокӏуэ сэ. Щӏэбдза къудей ара сытми, уэ щэ, Эмин? Два года. Мыгъэ илъэситӏ хъуа-тӏэ уэ укъызэрыкӏуэрэ? Уэ щэ, щӏалэ? Зы илъэс. Футбол клубым и гуп курытыр Адэкӏэ иӏэ губгъуэшхуэм и дежщ зыздагъасэр, мыбдеж щокӏуэкӏ джэгугъуэ дыдэ. Командитӏ зэпеуэм нэхъыжьу яхэтщ клубым и гъэсакӏуэ Къантемыр Беслъэн и дэӏэпыкъуэгъу щӏалэщӏэр. Анзор, сызэреплъымкӏэ, мыхэм зыбгъэнэхъыжьу уахэт, ар укъыщыхихакӏэ фӏыуэ уджэгу къыщӏэкӏын, арауэ пӏэрэ? Ара къыщӏэкӏын, тӏэ куэд щӏауэ футболым сыкъокӏуэри, сэри, наверное, сыкъицӏыхуауэ доверять къысхуищӏу къыщӏэкӏын, судьяуэ сыти сегъэув, тӏэкӏу садегъэлажьэ сабийхэми сытми. Мыхэр илъэс дапщэ хъурэ мы иджысту узыдэлажьэ цӏыкӏухэр хуэдэ класс? Классхэр иджысту зэрыщӏыхьэнукӏэ уегупсысмэ, седьмой, шестой, пятэхэм щӏыхьэну, ауэ нэхъыщӏи яхэтхэщ четвёртэм щӏыхьэнуми. Ну, четвёртэм къыщӏэдзауэ, наверное, седьмойм нэс мис ауэдэу зэрыщытхэм хуэдэу. Тренер хэгъэкӏ хуэдэу укъыщыхихакӏэ куэд щӏауэ ущылажьэкӏэ уи футбольный клубым и тхыдэри пцӏыху къыщӏэкӏын. Илъэс бжыгъэ куэд хъуауэ футбольный клубыр щыӏэщ. Ди тренер Къантемыр Беслъэнщ, ди клубри дэндей къыщацӏыхущ. Хуабжьу куэдрэ соревнованием макӏуэри, даже куэду къахьщ, первэ, второйхэри мыстщ, щыгъуи присутствовать ящӏ. Тхьэмахуэ блэкӏар къапщтэмэ, Ставрополь крайм хыхьэ Кочубей районым и деж щекӏуэкӏа зэпеуэныгъэ зэӏухам щыӏа командэ пщыкӏуплӏым щыщу ди республикэм икӏар Адыгэ клубым хэт ныбжьыщӏэхэрат. Кӏэух джэгугъуэу чемпионатыр зэхуэзыщӏыжхэм яхэту джэгуащ Куэшхьэблэ лъэтопджэгухэри. Сыт щыгъуи хуэдэу я цӏэр фӏыкӏэ ираӏуауэ къекӏуэлӏэжащ. Къардэн Заремэ, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Ди къэхъукъащӏэхэр и кӏэм нэсащ, ар зэхуэтщӏыжынущ дунейм и щытыкӏэнумкӏэ. Фӏыкӏэ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым пшэхэр техьэ-текӏыу щытынущ, къуэкӏыпӏэмкӏэ къыпхиху жьыбгъэ ин къепщэнущ. Махуэм хуабэм градус 3% нэс зиӏэтынущ, жэщым хьэуам и хуабагъэр градус 70 нэс ехынущ. Хьэбэз и деж махуэм хуабэр градус 91 нэсынущ, жэщым градус 70-кӏэ хуэбэнущ. Адыгэ-Хьэблэ махуэм градус 131-кӏэ хуэбэнущ, жэщым хуабэр градус 70 нэс ехынущ. Черкесск и деж нобэ махуэм хуабэр градус 30-м нэс дэкӏуеинущ, жэщым хуабэр градус 70 нэсынущ.